Пурнӑҫ парнелекен ҫемье вучахне упракан, ача-пӑчине тӗрӗс-тӗкел пӑхса ҫитӗнтерекенсем чӑн та мухтава тивӗҫ. Уяв умӗн пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарта пурӑнакан Кузьминсен ҫемйипе паллашрӗ. Кузьминсен кил-йышӗ 2008-мӗш ҫулта чӑмӑртаннӑ. Светланӑпа Сергей мӑшӑрланнӑ чухне ҫемье ӑшши тата телей ҫинчен ӗмӗтленнӗ. Паян вара вӗсен чӑннипех те мулран хаклӑрах, нимпе виҫсе танлаштарайми пуянлӑх пур. Виҫӗ ывӑлпа пӗр хӗр ашшӗ-амӑшне кулленех хӑйсен ырӑ ӗҫӗсемпе, ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнтараҫҫӗ. Ҫемьере аслисем кӗҫӗннисене тӗслӗх кӑтартса пыраҫҫӗ. Акӑ Артем та Всеволод пек маттур пулас тесе ӑнтӑлать. Иккӗшӗ те вӗсем каратэ тата маунтинбайк спорчӗсене кӑмӑллаҫҫӗ. Ӑмӑртусенче тӑтӑшах пьедесталӑн ҫӳлти картлашкисем ҫине хӑпараҫҫӗ. Сашӑпа Соня вара пӗр кунта, пӗр ҫулта ҫуралнӑ. Юратнӑ амӑшне ҫывхарса килекен уявпа вӗсем пӗрремӗш саламлакансем пулчӗҫ. Юрӑ-ташӑпа, чӗререн тухакан ӑшӑ сӑмахсемпе ача садӗнче пӗчӗк концерт лартса пачӗҫ. Мама на первом свете всех душой любит дети, только мама лишь одна. Кто она, отвечу я, это мамочка моя. Ҫирӗп ҫӗршыв никӗсӗ ҫемьесенче. Ҫакна Кузьминсен тӗслӗхӗнче те курма пулать. Ашшӗ-амӑшӗ ырӑ кӑмӑллӑ, пултаруллӑ. Яланах пур ыйтупа садик ӗҫченӗсене пулӑшма хатӗр. Ачисем те питӗ хастар, ӗҫчен. Нумай пӗлесшӗн питӗ тӑрӑшаҫҫӗ, юлташсене, воспитательсене пулӑшаҫҫӗ. Анне сӑнарӗ мӗн авалтан ӑслӑлӑхпа, юратупа, килӗшӳпе тата ырӑлӑхпа ҫыхӑнса тӑнӑ. Ҫур сӑмахран ӑнланакан, йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме пулӑшакан ҫывӑх ҫыннине Артем, Всеволод, Саша, Соня ашшӗпе пӗрле кӗтмен парне хатӗрлеҫҫӗ. Уяв кунӗнче килти мӗн пур ӗҫсене пӗр-пӗрин хушшинче пайлӑпӑр, аннене кантарӑпӑр, вӑрттӑнлӑха уҫрӗ Всеволод. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Милена Алексеева, Георгий Кривошеин.